Pasti munyin kuluk to. Sing. Munyin siap. Sing. Apa? Ada nak cewek teteh montor. Ada jelema ngamah jelema. Dija? Tuh, busan. Sing jelema ngamah jelema to. Apa? Nak ngenyonyonin liak. Ini ada can wareg awai ben. Apa to? Banggang. Seken di banci naé. Hah? Ci bareng ngigel? Bareng sih. Bareng ngigel. Sing ngajak ci. Yang ada betul ya. No. Lihat. Mai, mai, lihat. Lihat. Mai lihat. Awak ngangen mut boy. Yang undang-undang. Bang, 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 iya kan ama. Lihat. Dadi, dadi. Amai kapuk. Nomor dua yo. Nggih. Cang pasti sing ngamah. Sing tangwang liak ngamah tulang. Ini nak calonarang harus serem-serem satu. Yén calonarang harus mesti ngundang liak. Wih, busan cang ngenceh di belakang genset. Oh. Sedang mara muka pintil sing itu. Oh. Mara kening. Pasti munyin kuluk to. Sing. Munyin siap. Sing. Apa? Ada nak cewek teteh montor. Aduh. Nak gulung-gulung lagi. Né boy hebat gumi ini. Sebenarnya bin mani Festival Tanah Lot akhirnya maju nambah acara. Nambah, jadi khusus nambah calonarang. Calonarang. Ternyata memang tenget calonarang ini. Adi tenget. Di belakang. Oke. Ada jelema ngamah jelema. Dija? Duh, busan. Sing jelema ngamah jelema to. Apa? Nak ngenyonyonin liak. Menyonyo. Liak, amah kayak liak. Cang pules di hotel bisa aja ada ini, ada apa dana, ada kuntilanak. Apa? Cang di kamar lorné, begitu kamar dajané ada kuntilanak di. Kayak gitu. Oh. Ada si kuntilanak. Di ngacang cicing menang mesin. Kayak gitu. Tuh ada nak buka aplikasi. Apa? MiChat. Aplikasi MiChat. Tapi seken nih pementasan Tanah Lot Art and Food Festival ini luar biasa. Luar biasa. Boleh nuli pertama acara runi okokan. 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 Pembukaan. Pembukaan. Nyén muka? Pak Wakil Bupati. Bapak Wakil Bupati. Oh. Ané, Pak Gubernur sing ida hadir. Pak Wakil Gubernur. Pak Jokowi masih sing hadir. Oh, karena sibuk. Sing, Pak Jokowi nak sing undang. Nang ji. Tapi jani, ci ningeh satu. Ingin. Gini, ada liak ngelah panak telu. Oh, ada liak. Ngelah panak telu. Né uli jumah cang. Uling ijo, ijo masih. Jaga tebel. Oh, uling Tangun Titi? Engkén, ada masalah, Ibu? Dari mangku ke di jumah? Hah? Dadi mangku koné ci jumah. Nyén? Iba suba. Bumi ci mangku bén iba. Iba dia mangku. Dadi sing iba, iba mangku jak kaé. Eh, dadi sing iba. Iba kan mangku, kaé balian. Sing tawang, balian ané paling sakti di Keramitan cang, Bo. Wah, ipuan pepitu nak muban mulih. Inggih. Onyo seger. Muban mulih. Onyo seger. Dasa mati. Dingeh cang berita to. Inggih. Oh, dingeh. Balé banjar ané misi CCTV to, tapi sesari ilang. Ayo, ini maling nyemak kotak sesari, sugra jero sareng sami, kotaké maling tiang nggih, misi permisi maling. Yén jumah cang tetenget. Jumah ci tenget. Oh, sing nawang. Ada liak. Kurenan cangé sakti. Oh, kuren ci? Wah, mémén kurenan cangé unan liak pidan. Kuren ci ngelah mémén. Méméné unan liak, kuren cang bisa ngeliak. Bisa ngeliak? Bisa ibi beliang cang apel dadi durén. Tiga ribu. Nih, ini seken, sakti seken nih. Beliang cang apel lah kilo. Né, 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 Bu, apel, Bu. Nah, nah, Pak, anggon durian kan gitu ya. Ada. Terus sing anggon durian to anggon belakangan. Sing anggon gebogan. Bo tawang anggon gebogan, artin sing jani anggon gebogan durinan mani. Bu, coba ke sakti ada kuren cangé. Apel anggon durian. Hah? Begitu di jumah cangé, ten ci ketemu tilem, ketemu purnama. Wah, ini seken nih. Bo sing mungkin. Adi sing mungkin jumah cangé. Nak kikir model ni. Yén di Pura Puseh ngané ngantem nak mangku tilem ajak Wayan Purnama ngantem. To sing mangku nang cié. Nang ci misi mangku misi ci. Jeneng kué. Mun nang adi. Prerain kué. Apa? Prerain. Prerain kué. Tapi saja, yén suba ngorahin gumi Tabanan, yén sing nawang kehebatan Tabanan. Wih, Tabanan. Tabanan. Singasana. Singasana. Sing ngelah batu bisa meraib. Sing. Batu gaing. Batu apa? Batu gaing. Batu gaing. Oh. Tabanan lah. Tabanan. Saja. Sing ngelah gumi dadi anggon jukut. Apa to? Abian kuung. Tabanan ngelah. Sing ngelah gumi dadi makremasi. Apa? Panggung tibah. Aji ada makeneh makremasi. Cang gua, cang gua ada, nanang cang mewakili nanang ci kan kondén. Eh, nanang ci? Bo mewakili. Bo mati. Bo mati. Nanang ci? Hidup. Wih, berarti ya sing setia kawan. Adi gitu. Ci mati nanang ci? Hah? Cang bo mati nanang cang. Ih, seken nanang ci mati. Bo mati. Ibi to nyén ada tepuk jumah to. Tulen. Kak cang to. Oh, nanang ci bo mati. Bo mati. Nanang ci bo mati. Ah. Nanang ci pidan mati. Nah, kebetulan mai bapan kaé, Gung. Orang mati. Orang mati, cang jeng abenang. Dodo, dodo, kekuang masih diperlukan sajan jumah. Hari tang samping, nyén, nyén. Nah, oh, nih, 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 nih. Oh. Balian. Nih, balian nih. Makaman barak. Sandal sanglir. Oh. Nggih, Pak, ada Pak, seliputan, Pak Riko, nyén. Nggih, durus. Tukang kerang to? Hah? Tukang kerang. Sing, mula sangliran gedé. Tadi bisa bais metekung. Hah? Bais ni metekung. Nah, musim ndang, oh, musim. Baik. Duduk itu kerauhan menék nyén busan bada nak kerauhan. Dia di sing nawang. Di sini kerauhan. Betén mangku misi kerauhan gitu san. Orang kena ngiring lah raga teko pecalang. Oh. Sorry Pak Sengap, nak buduh niki. Ané orang ci mudeng putih, mudeng putih. Baju putih, oh. Kamen putih, putih. Kalang sandal putih. Gitu orang ci. Kuren cangé jumah nak putih, onyo. Oh, bajuné putih. Oh. Nak mangku ya. Oh, mangku kuren iba. Mangku kuren kaé ya. Bisi iba bin. Baju putih. Baju putih, BH putih. BH putih. Kulitné, pahané putih. Oh, pahané putih. Dasa. Bulénan to, Yan. Sing suntik vitamin C, ugané masuntik pang dasa sing nyak berkembang vitamin C, dia masuntik itu kami ceblek. To bulénan ada. Cerok, cerok katak kuren cangé. Ada cerok katak orang. Di jeje suntik itu kan mablang-blang. Tapi yang cerok cang putih kuren ci. Oh, sing selem ya. Putih to. Selem. Ngerti sih putih. Apa? Putih. Putih. Puun buka katih. Iki blokotang tepuk. Ulung dulu cepet cebole, dicari ulung. Nang ulahang meri to. Betelebut di ndut tepuk kadi blokotang kuren nang kuseng ape. Yo ini. Weh, apa judul calonarang kurenan kaé ya? Adi upat api tiba mangku istrin kaé ya? Iya, bukan beli. Ané jumah dari mangku istri. Koné telung lah kurenan Sengap. Di sisi itu mitra bin luung. Oh, luung mitra. Anggon ngamargiang penglukatan. Oh, gitu. Oh, ané jumah ngamargiang lis. Yén ané jumah ngamargiang lis, yén mitra bin dua. Anggon ngamargiang penyeneng. Penyeneng. Oh, banyak nyeneng di cang oyong nyeneng gitu. Oh, gitu. Nih, apa sebenarnya judul nih, jangan cang ubat apa, Ci? Selonarang. Main takon. Da cang bes lucu, cang nak mani ngigel. Oh, ci ngigel mani, Bin? Sing, cang mani lucu kan. Celok kontong ngigel. Ngigel. Adi bisa. Ada grup musik Jakarta mani. Nyén? Dewa Bujana. Béh, Dewa Bujana. Oh, grup band Coklat. Oh, ada Coklat. Ada Mas Anang Hermansyah. Wih, ternyata liu-liu artis. Satu panggung dini judulnya Gigi Anang Coklat. Nang, Ci. Né seken, Ci, né. Nengok, kira-kira. Né, né, né. Adi bisa mara, Ci, teka. Adi mara teka. Adi mara teka. Ijan udah ngigel. Jani ngigel maksud kan ngigel Calonarang jam 8 suba mulai, matebekan jam 11. Pesun tiang jam kuda? Jam jani. Lambat jam pesu. Lambat. Adi lambat ci kan mara pesu mabog ci. Iya maksud cangé gara-gara ci lambat Calonarangé mundur. Ada sing Calonarang mundur, jani Calonarang mundur bin mani. Maksud kai jamné mundur ku. Oh, engkén, Yan? Jam Calonarangé mundur bener jam 8 Calonarang, busan jam 10 mulai gara-gara sing gitu, rangdan cangé mara bangun karena megadang bisanja. Oh, bisanya matebekan no. Sangkepang cang rangdan cangé. Oh, meken Calonarang jani? Bubarang cang rangda di pura. Ci ngawang. Apa kadén masalah rangda jak barong saring delik, Ci? Ci. Jeg nelik di gedong kéné jak dua rangda ngejengit, barong ngejengit. Apa masalah ci jak dua né gedong cang? Selesaikan malu selesaikan jak nu kéné. Kéné. Ci lema beler. Yén sing nelik mata barongé, sing barong anu orahan kena barong buta. Adi buta. Mun sing nelik matan to nak mula balak matan barong nelik. Oh, mula nelik. Matan rangdané nelik. Mun ya bu matan rangdané nelik, tunggu dia mun nang adi ke Tanjung ikelang rangda. Dija ke Tanjung? Di Nusa Dua kan ke Tanjung tuh menang. Ada tuh kupi Tanjung tuh. Tanjung aja nih. Liu, amai sengap liu. Ah, urusan. Nang kelum-kelum layah basang kayak ngene menibo. Hah? Iya, basang apa layah? Basang tuh perut, layah tuh lidah. Seduk. Duk. Oh. Nang aman, eh. Ada nasi. Ibu nyak aman. Engkén. Ini ada jan wareg awai ben. Apa tuh? Banggang. Oh, iya. Terus stroke. Sekarang ngerayu. Oh, rasa apa? Rasa anu-anu. Ah, rasa strawberry. Tadi cina jedut, lah. Terus yang janger. Ayo, ayo, ayo. Delek. Oh, yang nyén. Wayan sing lah bagian. Oh, luung, luung, luung. Wayan nyén. Ya, ini yang rasakan bagaimana penderitaan. Oh, jadi main. Jani kéné, masih peteng misi matebekan gitu. Oh, misi matebekan. Ini ada tai lalat. Ada bayi lah. Kadengan ada. Bang, beli dari lalat. Yang malu di. Di Kediri Tanah Lot. Ungut, boy. Dija? Tepeng Reges. Hah? Tepeng Reges. Nyén? Tepeng Reges. Kebeng-kebeng. Jagat raga di Tepeng Reges. Nah, uli di Kupang, kan melalui ke Ketapang. Di mana ini? Di Ketepeng. Ketapang. Nah, uli di Kupang. Eh, kakak, di mana kau ini? Aku di Ketepeng. Oh, iya, iya, orang gumi, iya, di bisa, di. Dari mana, kakak? Dari Kupang. Ada si Kupeng orang. Busannya matakon, "Kakak, ada apa itu yang isi rangde-rangde?" gitu. Oh, bener, Bu, yuk. Calonarang mengundang bangké seluruh Bali, kakak. Oh, iya, Bu. Seluruh Bali. Dina itu nak gitu, mengundang bangké seluruh Bali yang nyelip-nyelip layahe datang saja kemari. Hei. Oh, busan saya ngalih ke belakang. Mungkin. Kakak, kakak, katanya ada bangku sengep. Ada gudeg jemel, ada kepek gitu ya. Apa? Kepek. Bisa aja timpacang itu musuh ngomong kepek, kepek. Kapuk. Nah, iya udah Kupang sing bisa ngorahan. Tepuk bukan masih melali, kemo ngorang ke belalang. Iya? Ke belalang. Apa belalang raja nih? Yang kemo orang. Iya. Beleleng. Hah? Jurang. Beleleng. Cang panak bebek cang ini. Eh, kakak, berapa kau punya Mary gitu? Bacenang ci besombong panak bebek ci apa nih? Mary. Cang ubuh siap jumah. Apa? Panak siap cang tawang ci ada nih. Apa? Fitri. Oh, bungut ci. Samrak pasti. Jadi ada irago di jagat Ketepeng Gebres. Oh iya, malu. Yo ini. Sing ngamah klepon san. Sing klepon. Misi nyuh, Bos. Néné, amah nyuh ci bin, di olas. Apa mulih mani di kloset ci pesuang, kadén ci matan cang kloset. Sing cang remai. Nyuh, nyuh ci bo misi kuning sih, Pak. Seperti ada pengkristalan terhadap daging bungut ci. Cang ninggalin jenang ci terbayang. Acan-acan kisan dut iya. Pengkristalan yang begitu memadat. Cang busan lagi ini nggak? Jaga jarak, ci ngomong poin. Jani raga ada di jagat ketepeng gebres. Apa ketepeng gebres? Ketepeng reges. Oh, ketepeng reges. Dingeh berita ada nak ilang. Ipi bayi ilang dah dua. Ipuan jumah cange kucit ilang, di Sumbangan alih-alih dadi guling. Wih, jumah cange sing ada ilang. Ilang sing, sing ada ilang. Begitu. Ujung gila. Begitu. Sing jak bayi ilang. Apa? Kurenan anak ilang. Oh. Ternyata bakat tawang sija. Ajak ke Badung alih. Eh, sing di Badung. Di Oyo bakatnya. Dija? Oyo. Apa jumah? Ternyata tawang ci ujang di Oyo. Ada lomba. Lomba apa? Main lato-lato. Jumah cang ada mitra, ada kurenan anak lebih kén sia ilang. Alih ke Badung di Mitra 10. Oh, do dagang bangunan, Yan. Gitu, nyo. Ada kan petugas di muka gini. Mau cari apa? Cari istri saya. Mau ngapain? Membangun. Wah, saya hanya punya telipek. Buang, eh, buang ada ngujang ke Mitra 10 meli telipek. Ci milu-milu orang kéto. Oé, oé, oé tidak jual beton, oé hanya jual telipek. Tebel telipek 2 senti. Triplek. Demi ngorco nyempin mengkecok nyuh ibunya. Tripleknya ini tebel 2 senti. Wah, tebel, isi busul. Isi busur, busul loh, Dang. Oh, busur. Busul. Triplek itu tebalnya 2 senti. Isi. Kamu, ya, cepet-cepet, tripleknya masih di kajang bulu-bulu. Diangkut buru-buru. Oh, jani. Itu satuang pang sing ngerantang yang jani nyidang lewat ke jam 12 matebak. Oh, begitu. Bayi liu ilang. Jani lan alihin tu bayi. Alih dija ya bayi, cok. Ini rago tadi pemuda ini pengaman ku birago. Jalan, jalan, jalan. Yuk, jalan. Jalan, si jalan. Ijo. Adi gila ini. Masih dini tembus. Nah, pang genep satu, oi. Yang itu. Adi ino tadi. Woi. Ada yang aneh, eh? Ingalin. Jalan. Ada nak teko ni. Jalané lho, pang sing ngalah kasih. Wah, bener buung modalin jumah. Tadi lah kamen balé gedé saluk. Oké, itu nyudah. Kulija kok. Iya. Ya. Kulija. Yang uling dini. Nyén adané? Gék Sekar. Gék Sekar. Heeh. Nih. Ya. Uling tangan pipi. Nih lu. Oh. Ajak nge munyin tukénya. Apa tuh? Lampok. Yang bensin. Oké. Binbok. Nyep basang cang. Busan cang bekeno. Mami. Oh, mami. Nyuh ané makikih. Tel mai kuning nasi, Pak. Masa? Ah, uli bungut nih kapuk mungkin mengalami pengkristalan bila kena. Ah, ago makena. Ah, oyong, oyong, ago. Ago. Pasangin BH nyonyo malu. Man kéngkén anda. Cewek. Cewek. Oh, rayu. Sing cewek tuh. Apa? Céléng. Apa tuh? Bukan aja ngencoh. Kinamang céléng. Cewek. Apa céléng? Coba cek. Ngelentek. Kamu mau takon céléng? Céléng. Pelih, jangan takon. Ah, cewek. Hai. Kenapa kamu takut sama Wi? Nyonyonmu kan sama lempeng. Aku pencet-pencet dia, diam dia. Diam. Coba silih. Ayo, ayo. Menang. To sing dadi pencet. Yén to pencet, yén né pencet kan sing mamunyi. Engkén? Yén to mamunyi. Engkén? Oh. Duduk gitu. Diolas. Yang pencet. Nih. Méng, Méng, Méng. Ah? Méng. Budiang. Ke panggung di bah. Budiang. Kremasi aja. Si. Gé. Ya. Ini ada nih. Guliran jadi. Ya. Sibuk. Ten. Coba jep alé-alén tumu. Wéh, ada alé tumu, ya. Nak busan ya bincang-bincang ajak bol beli. Iya, dong. Jadi mungkin suba kéné. Itu genggen dong. Gé. Iya. Sibuk. Sing. Ya. Udah. Sakit banget. Genggen dong. Hah? Genggen dong. Sakit banget. Ah, jumah cang ada gitu. Nggih. Terus step langsung. Terus stroke ada itu. Sekan yang ngerayu. Itu genggen tuh. Ya. Ya. Genggen. Ah, ngerti nah. Itu genggen tuh, Cek. Terus siap janger. Ngoyong ya, ngoyong ya. Wayan nyén? Wayan sing lah bagian itu. Wayan nyén? Eh, adi né jujur-jujur nak. Oh, nggak jadi mai. Né ratu, nak kija lo ngabu bungut kanti pejunin buyung bungut tuh. Né adané tai lalat, nawang beli, tai lalat. Ratu. Kadengan adané, nawang beli. Pang ja beli dadi lalat, pang man meju di bungut lu. Wah. Nah, gitu. Né ngerayu, ngerayu né seken, nah, ngerayu né seken. Ijo saluh mesel-selan. Adi bisa kéto kalih seket di baong. Cek. Oh, nyelecet. Nih pakai common wi aja. Ini tak susutin men ya. Ya. Makanya kalau ngamang itu jangan amat rebesan, eh. Ya. Tuh, Betara Mada sing keles, nyuh cibin. Nyuh apa sebenarnya? Ya dagang nyuh. Ada nak meli klepon, ah? Neket nyuh né di gigi né. Di gigi né. Ngomong aja cang ketes. Ya di matan cang neket, seken-seken nyuh. Seken. Nyuh misi kuning pengkristalan gigi gitu. Wah. Cedek. Gitu. Rayu ya, rayu ya. Rayu, rayu. Rayu, rayu, rayu. Ci, rayu. Apa gending, Mang, naik? Gending, Mang. Hai, cewek. Hai. Nyidang. Aduh, bodoh nak rayu. Eh, sudah di gitu, cicang rayu. Ya, rayu. Bang, Bang, gending ya, nyak, ngap. Gending. Ada gitu. Ngarang mati trayatra, mila ngubur pisaga, kal ajakin mamitra. Adi kétang gending, nah. Eh, kayak gending, nah. Ngarang mati trayatra. Nanging. Ngarang mati trayatra, mila ngubur Batara, kal ajakin mamitra. Sing kéto. Orang mati trayatra, nepukin tirta panglukatan, suwada langsung nyukupang tangan puyung, mau pamit. Sing kéto. Ngorang mati trayatra, nanging takut ketara, mamitra ngajak pisaga. Duh. Buktine jani iraga konden taen ketara mai ajaka mamitra. Weh. Adi kéto gending. Ini orang-orang mamitra dadi sing. Sing dadi. Rupanya ngidih dani bak jauh. Sing dadi. Kan? Sing dadi mamitra. Adi kéto. Adi kéto. Liu nak nepukin. Eh, kadang ci jelek mamitra, eh. Enggak. Mamitra to luwung. Dijang luwung jelek. Iya, mamitra to luwung lho. Ané jelek tawang nyi. Apa? Ketara. Nyi kan bong lah kurnan. Eh, nu bajang. Nu bajang. Eh, dong orang kéto asal ningeh nak ngortang mamitra cang makita Trisandya. Ayo, ayo, ayo. Ayo, sekan, sekan, semenjak cang maca kekawin Marayana aja. Sejak cang maca kekawin Ramayana. Coba semenjak cang maca kekawin Marayana. Ramayana. Nak bisa sing orang Ramayana nak agak keweh, Bu. Tuh bisa. Punya, oh. Ya. Marayana. Ramayana. Ane Ra, ra. Ra. Ma. Ma. Ya. Ya. No. No. Ramayana. Mahabharata. Eh. Gek. Iya. Aduh, tuh kéto nyi jelas saja begitu Trisandya cang biin. Kenapa? Aduh, Om Swastiastu, Sudamem Swaha. Jangan dekat, Om Sudamem Swaha. Jangan dekat, Om Sudamem Swaha. Kamu dekat. Kamu dekat. Jené, Pak, cek pemain anggar sang gini tuh. Sing yang bawa. Ah, iya, sing kan magending, magending. Magending. Beli kan dua magending. Oh, gini apa? Nah, magending, nah, ini apa tadi? Lagu Bali, lagu Inggris. Oh, bisa lagu Inggris? Iya, My Sister tuh. Nyengai. Ah, My Sister. My Sister Nia. Oh, tuh dangdut tuh ya. Masih terngiang. Masih terngiang nih. Lagu-lagu gini deh, Bang. Lagu dangdut nyén Rhoma Irama. Cika dua mungkin Rhoma Irama. Bila kamu di sisiku. Tuh, Betara madak bedik nu mitis né kéné-kéné. Hati rasa syahdu. Adi kekawin. Ingat bukan bapa mati, asal bapa nepuk cewek begitu Trisandya cang. Wah, suah. Wah, mati setengah. Ci memilih ada di mangku tuh. Ya. Maro bencong terus Trisandya, maro nak lu seken, seken kemu nengnya. Nak lebih tertarik nak. Ajak cén. Ajak né makanya metakon. Halo. Kéngkén. Pun ingat berita. Kéngkén. Yé. Ada bayi nak hilang. Oh, lala, bungut ci. Oh, ada bayi hilang. Ada bayi hilang. Hah? Ah, bayi aku hilang. Yén aku kehilangan bayi gampang. Doh lihin. Ada gitu. Angai, bin aja ya. Minab jero uning. Hah? Minab jero uning. Ngudiang. Pirang. Apa? Jalan istri siapa sih? Kijang bahaya, Cing. Ané Diarja. Sing masalah Diarja. Pang kuda cing ngigel kéto bijap ke WC, bo. Magending seken nak. Yang penting kan sing nyuh tuh bin ulung. Yang matakon jeroné sira niki. Déwa Ratu. Ya. Magending, nah, magending ya, magending. Jebulané sing ngenah uling ibi. Nak tilem, lun mula sing ngenah bulan, lun ibi. Ah, nak magending tuh, ngan. Gendingnya tuh. Tuh gendingan i, gendingan mok dek, nyén adané. Telulik. Ah. Coba, coba. Ijabul. Nih, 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 Deuli. Deuli. Cang Widi Widiana. Ah. Ijabulané sing ngenah uli ibi, kajegangin kau, pejalané jogati. Kijake beli sing ngenah uli ibi, HP-né mati, WA sing bales beli. Sautin, sautin. Beli mamitra lo. Aduh. Ada keco saut nih. Mungkin. Seken nih, Kiki. Beli makuli lo. Hamsa, kucing siap. Hamsa, kucing. Kan. Ini jawab, cang bisa mungkin. Bali ling ibi, bali makuli ke Bangli. Ujang. Neke di Bangli, ditu beli nyelek. Nyudak sino. Ini apa? Bang mana? Ih, bungut bapaké, anak sing nyuh isina tai sini. Bungut dipajangin nyuh pengen jadi tai. Si ke Bangli tuh nyelek ané kéto-kéto, tiang anak begitu Trisandya, Bapak. Sing ngulang kéto maksudnya. Kenapa orang, Ci? Neke di Bangli, ditu nyelek televisi. Nak kemulan kene Bapak, kepikiran jero Bapak. Nak ya rahayu magending ci ngalan maceguk. Nah, ben lanjut, lanjut. Lagu nyeleng, nah. Nyeleng, nah. Lagu nyeleng, lagu ané misi kéné tuh, ané misi apa namanya, ané kéné tuh. Ketemu di Tanah Lot. Lagu Ida. Apa tuh? Ida, Ida. Ida Ratu Saking. Tuh sing gending tuh. Wah, ajak seru. Tuh kidung. Awak cing. Ané kéné, apa buin manis kenyem nih. Manis. Lagu, aduh, aduh. Lagu Kaulah. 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 Kaulah nunas luger. Tuh kidung. Cang matakon. Kéngkén? Kéweh ngali kéto, kéweh. Dija bayi tawang ni ada bayi lah. Duh, urusan bayi magending. Oh. Ini soléh asané. Eh, lo, ayo mulih yuk. Eh, ayo, ayo. Pak Dun dulu, Pak Dun. Tadi ada bayi ngeling nih. Adi cang ningeh munyin anak cerik nih. Loh. Panak kuluk, panak kuluk sia. Sis, apa cino? Ah, kadung, kadung, ya, yang kan ngigel. Yang kan ngigel. Sing, coba toleh. Sing, yang kan ngigel. Coba toleh. Coba toleh. Coba toleh. Coba toleh. Coba toleh. Baik, baik. Langsung, langsung. Slow, slow, slow. Iya. Ada bayi ceritanya. Ini potongan. Ini orang bayi. Wéh, wéh, wéh. Nyén ngelah bayiné maling? Eh, nyén ngelah bayiné? Nyén ngelah bayiné? Sing nama anak, nak itu. Mirip bayiné suba sudah operasi plastik. Sing manja mula. Eh, tulung nang aé, tulung nang aé. Dia lalungin aé. Eh! Eh, ayo. Kadén cang, né mamunyi. Adi nyak luung, né mamunyi lo. Sing. Eh, coba, coba. Lo, cepok. Eh, sut. Waktu bedelah. Nyén ngelah bayiné? Dija nyiman bayi? Iya, Pak Kado. Ternyata suba nawang, eh. Usahakan nih lah waktu ini. Dija man bayiné? Hah? Dong nyai ajak dua ngemaling nak cerik-cerik dini di jagat Ketepeng Reges. Oh, oh. Eh! Iya. Apa anggon nyi gaé bayiné bodoh kéné? Yén kéné lekad. Eh, kéné nah. Cutet kan bisa perlu nawang, dija gambar ya, Toy. Lah, kalian. Yén, dija nyi, dija nyiman bayi? Eh, tamu kéné ketara kali. Kali kasih bayi. Mulih, mulih, mulih. Tuh, iya nyemak bayi. Woi. Adi anggon ci nyampat bayiné. Mempekerjakan bayi di bawah umur. Ngoyong, ngoyong. Yén kéné lekad panakné apa pidan pesu né? Nah, ceritang. Jani kéné. Kéngkén? Jero dalang takilin. Saja. Karena ada bayi liu ilang di jagat Ketepeng Reges, pastinya nih. Ané busan pelaku. Pang tawang kéngkén di sujatin sih gitu. Mai, alih. Takilin, Bu. Mai, alih. Bu. Jero dalang. Nawang, nawang, titiang jero dalang. Jero dalang. Cara kepompong. Apa?